et bienvenue à notre réflexion du jour. Je m'appelle Oyenga. Aujourd'hui, notre méditation porte sur un thème universel et pourtant si intime, la terre. Écoutons l'histoire de Léo. Léo enfonça ses bottes dans la terre humide de la vallée. Chaque pas semblait réveiller un souffle ancien sous ses pieds. « Tu sens ça ?» demanda Clara, en frôlant une racine noueuse. Léo hocha la tête. Il ne savait pas si c'était la terre ou quelque chose d'autre. Ils avançaient dans le champ, guidés par une lumière vacillante au loin. Le vent faisait chanter les herbes hautes comme un murmure inquiet. Soudain, le sol se mit à trembler légèrement. Un frisson parcourut Clara. « La terre, elle nous parle », chuchota-t-elle. Une fissure apparut devant eux, longue et noire comme une bouche ouverte. Léo tendit la main. « Fais attention. » Un bruit sourd résonna, comme si le sol voulait avaler leurs pas. Ils s'arrêtèrent, écoutant le silence qui succédait au grondement. Chaque souffle était amplifié par l'immensité du champ. Léo posa sa main sur la terre. Elle était froide, dense, pleine de vie. « Elle garde tout, » dit-il. « Nos pas, nos histoires, même nos erreurs, » murmura Clara. Une vieille cabane apparut dans la brume, plantée comme un rappel oublié. À l'intérieur, des outils rouillés et des coffres de graines séchées. « Nos ancêtres, tout est ici, » dit Clara. « La terre nous apprend à attendre, à respecter, à nourrir, » répondit Léo. Ils entendirent un cri lointain, mais ce n'était pas la peur qui les saisit. C'était l'émerveillement de sentir le poids de l'histoire sous leurs pieds. Une graine tomba de la poche de Léo, et il la regarda s'enfoncer doucement. Elle pousse en silence. Personne ne voit, mais la vie continue, dit-il. Le vent emporta leurs mots, mais la terre les retenait, patiente. Chaque souffle, chaque pas, chaque sourire se mêlait à elle. Ils s'assirent côte à côte, les mains dans la poussière fertile. On croit la dominer, mais c'est elle qui nous soutient, conclut Clara. Le soleil descendait, éclairant les collines d'un orange chaud et profond. Léo sourit. Il comprit que tout ce qu'ils avaient à chercher n'était pas à l'extérieur. C'était sous leurs pieds, dans le sol vivant, dans le rythme discret de la nature. Chaque pas, chaque effort, chaque geste de soin était une dette silencieuse à la terre. Respecter, nourrir, écouter, murmura Léo. Et comprendre que la richesse ne vient pas du ciel, mais d'en bas, ajouta Clara. La terre restait là, massive et généreuse, témoin de tout. Ils se relevèrent, le cœur apaisé et les yeux ouverts. Chaque graine semée, chaque arbre planté, chaque main tendue était un hommage. Et la leçon de ce jour, invisible mais puissante, s'inscrivit dans leur âme. La vie s'épanouit seulement quand on respecte la terre qui nous porte. Cette histoire nous invite à réfléchir. La terre est notre mère, patiente et généreuse. Elle porte nos pas, nos récoltes, nos maisons, nos rêves. Sous nos pieds, elle respire, même quand on l'oublie. Elle donne sans compter, fruits, fleurs, bois, abri et vie. La terre enseigne la gratitude et l'humilité. Chaque graine qu'on y dépose devient une leçon d'espérance. Elle nous apprend que tout prend du temps, que tout pousse en silence. La terre ne parle pas, mais elle écoute tout. Elle garde la mémoire des hommes, des saisons, des civilisations, blessées parfois. Elle continue pourtant de donner. Elle nous supporte, nous nourrit et nous pardonne. La terre est la base, le socle, la racine de toute existence. Elle nous rappelle que la richesse vient d'en bas, pas d'en haut. Dans la terre dorment les ancêtres et naissent les lendemains. Elle ne juge pas, elle accueille tout ce qu'on lui confie. Et si l'on prend soin d'elle, elle rend au centuple ce qu'on lui offre. Respecter la terre, c'est honorer la vie elle-même. Merci de nous avoir rejoints pour cette réflexion. Prenez un instant pour sentir la terre sous vos pieds, pour apprécier sa force tranquille.
n'oubliez pas de vous abonner pour d'autres histoires inspirantes. À très bientôt.